let's continue sa aton nga discussion. So, una himon ta is to factor man Japon sa ating nga denominator. So we have anong factor sa ating nga denominator? 2x minus 3 and x plus 5. 2x minus 3 and x plus 5. So copy ito lang aton nga numerator which is 6x minus 22 is equal to. So we have, so diretso ko na lang, we have a all over 2x minus 3 plus b all over x plus 5. Next, perform na tasang tabon-tabon with to find the value of a kag b. So we have 6x minus 22 all over x plus 5. Then we have ilang values ang x? 3 halves. X is equals to 3 halves. So muna yung substitute mga value. So we have 6 times 3 halves minus 22 all over 3 halves plus 5. So perform lang bisan gamit calculator. So pwede lang or pwede man i-manual. So that will be, so 18 divided by 2. So that will be 9 minus 22. So that is 13. Then ang sa dalong, so 3 plus 5, 3 plus 10, that is 13 divided by 2. So we have 13 all over 2. So negative 13 sa baba, then 13 all over 2. So pwede makancel, masaka ang 2, that will be negative 2. So negative 2 ang answer natin for letter A. So pwede ganun perform ni gamit calculator kung medyo nabudla yan. So pwede man nag-manual. But ang importante dali, kabalo ka mo sa concept nga ginamutan kag nag-substitute the value of x. Next, for letter B, so we have, so 6x minus 22 all over, so we have 2x minus 3. Substitute ang values ng x is equal to negative 5. So we have 6 times negative 5 minus 22 all over 2 times negative 5 minus 3. So we have negative 30 minus 22, that is negative 52, all over. So negative 10 minus 3, that is negative 13. So we have positive 4. Okay, so ang muna niyang value sa aton nga A kag B. So pwede mo siya i-decompose, or ang iyang decomposed na form is equal to A naton nga negative 2 all over your 2x minus 3 plus, so 4 all over x plus 5. Paano mo i-make sure nga sakto yung answer? So to make sure nga sakto ang aton nga na himong answer, or ang na-derive mong answer, so syempre checking method. So paano siya i-check? Ibalik mo siya, perform the operation. So kung i-perform taning operation, dapat aton numerator should be pareho sa numerator natin na 6x minus 22. So amo lang natin i-check bisan dito na i-perform sa denominator. So we have, for the numerator, so cross multiply ka lang diretso. So we have negative 2 times, para mag-check na for checking. Cross multiply mo lang, x plus 5 plus 4 times 2x minus 3. So we have negative 2x minus 10 plus 8x minus 12. So this is equal to negative 2 plus 6 plus 8 is equal to 6x. Negative 10, negative 12, so minus 22. So aton nga numerator, pareho sa aton nga given. So both silingon, sakto aton nakuha nga answer. So far, questions or clarifications kung may mga question da. So again, so kung makita nato no based diri sa original, amo ni ato original nga equation, kung diri ta ma-perform sa mga calculus operations based diri, medyo hapo-hapo ni kakapoy ni panumdumon no, baka nga
daw kabudlay na siya, daw hindi ka nakabalo mag-answer. Pero if you perform partial fractions and then you arrive sa mo answer, so medyo kaya ta pa ni i-manage. For example, ipa-derive ni say mo be, amo ni. So kaya na niya i-derive, kaya na niya i-perform ang integration man. So kay mas simple na siya lang tawon. So by partial fraction, kaya gali i-reduce ang mga budlay ng mga naka-fractional form ng mga polynomials. Okay, next, i-apply ta ng ibang forms or classification pa sa partial fraction. So base amo na lang ni Gorong kaya ta discuss so ang iba nga mga forms sa next na lang nga discussion. So we have repeated linear. So we have duwa lang ka equation, gura duwa ka example para diri sa repeated linear. So we are given, for example, 7x. 7x minus 12. 7x minus 12. Okay, 11. Okay, so we have an equation, 7x minus 11 all over x minus 2 squared. So, hamba ko kagina, mahambal ta siya, makonsider ta siya nga repeated linear kon ang sasulod sa mga equation, sasulod sa mga parentheses is linear. We have x minus 2 and then nag-equation or nag-exponent ka lang di. Both silingon, ginrepeat ang linear. So, take note lang, hindi ito pwede i-perform parehas ang kaginang ginhimo naton yung mga process. So pakita ko nga hindi ito pwede siya gamito ng same na process. So we have, so parehas ang ginhimo naton kagina, so pwede ko siya gali state as 7x minus 11 all over. So meron ako x minus 2 kag x minus 2. So pwede ko express sa muna. So next, we have a all over x minus 2 plus b all over x minus 2. Amo nang ginahimo naton kagina. But take note that if we perform sang operation, sumatabon ta isa. Kung tabunan ko ng x minus 2, sumatabon ko di sa piyak. Kung mabilin, for letter A, for the values ng A, we have 7x minus 11 all over. So nagtabon ko sang isa sa mabilin x minus 2. Then x ko Japon is equal to, kaya mo naging tabunan ko, x is equals to 2 man Japon. Take note nga kung or notice nyo nga kung i-perform ko ang operation, masubstitute ko values ng x is equal to 2 sa atong equation, ang akong equation will be undefined. Undefined siya kung mag-substitute ko 2 sa atong nga denominator, so ma-zero akong denominator, which is not allowed nga operation. So, hindi pwede gamitan ko siya the same concept nga plus star natin kagina. So take note, basta repeated linear, lain naman ang approach. So for the repeated linear, may gamay lang tanga changes nga himuon. Okay, para sa aton nga process nga himuon, still do parehas man lang Japon kagina, but may additional lang nga himuon. Okay, so we have una nga himuon, copy naton ang linear form. So we have x minus 2. Copy ta na. Plus. Next, kapihon ang linear form pero dala na ang squared. So we have x minus 2 squared. Okay, so amo na siya para sa next nga term niya. And then ang sa babaw, same ng Japon, we have a and we have b. So same lang na Japon. And then pwede kandidayan ka perform depende sa method nga gusto mo himuon. So but ang pinakahapos gid diri nga himuon is to perform elimination based dito kag ginagin multiply naton. So ang bugin ang pinakahapos nga himuon kon repeated linear. Masapos na siya nga process nga himuon. So check nyo lang kung nga gamba ko nga masapos na siya. So tanong tayo pakita ta. So we have 7x minus 1 minus 11. So, both silingon, multiply ta by x minus 2 squared sa bilog nga equation left kag right.
So, since we have x minus 2 squared, ari ma-eliminate na ni. Ma-eliminate na siya. So, we have mabilin sa right side sa equation. Okay, may mo na diwakay para hindi lang ito magtalang. So, dali na lang ako ma-eliminate. So, next, ang mabilin sa right side, sa left side sa equation is 7x minus 11 is equal to. So, mabilin dali. So, makansel ko isa ka x minus 2. So, mabilin is a times x minus 2. Plus, mabilin dali. Makansel ang x minus 2 squared. Mabilin is b na lang. Okay? Perform ang operation gamit ang atong yung mga algebra nga nabalaan. So, 7x minus 11 is equal to ax minus minus 2a plus b. Hindi ang may mga x nga equation. So, 7x, ax, so mo lang na ang mayara sa variable. So, ari variable man pero hindi siya x nga value. So, we have 7x, ax. So, equate ko siya. So, pwede ko na eliminate ang x na lang diretsyo para maanad na kamo. So, we have 7 is equal to a. Take note, pag after ta naging-kuha na din ang values ng a. 7 is equal to a. Answer na nila yon. Next, we have sa mga constant na nga value, we have negative 11 is equal to negative 2a plus b. So, substitute lang din ang values ang atong nga a nga nakuha. Negative 2 times 7 plus b. Negative 11. So, transpose ko lang ang akong nga negative 2 times 7 which is 14. So, b is equal to negative 11 plus 14. So, b is equal to positive 3. So, dari kong insaylo, ginbaylo ko lang kay parang b dari sa. Yeah. So, we have, arigin saylo ko, may mo siya positive 14. Negative 11 plus 14 is equal to positive 3. So, may ara na ko, duha ka values ang a kag b. So, but siningon, ang decomposed form sa akon nga equation is, we have, so a nga nakon is 7. So, diretso ko na lang 7 all over x minus 2 plus b ko nga 3 all over x minus 2 squared. Okay, so, amo na ni siya ang akon nga decomposed form. Okay, are. So, wala man isang nagbag-ogig nga process nga himuon. So, you should just be familiar with the first man nga method, hindi lang tabon-tabon kay para pwede ito siya magamit dali. So, 7 all over x minus 2 plus 3 all over x minus 2 squared. Okay, another one. So, sa next nga problem, gusto ko kamong perform sa operation. So, this one, algebra, magamit naman tadi algebra. So, we have, so sugdan ta lang and then kamo ang ma-perform sa next nga operation. Okay, apply ta ang duwa ka concept, ang linear kag ang repeated pagid nga linear. So, bali duwa ka application. So, for example, we have 3x squared minus 24x plus 53 all over sa atong denominator we have x cubed minus 6x squared plus 9x. Okay, amo ni sa aton nga given nga equation. So decompose ta siya or pangitawon ta ang partial a fraction nga decomposition. Okay, ano ang factor sa aton nga denominator? Sugdan ta lang then kamuha padayon. Okay, anong factor sa aton denominator? Okay, factors ng x cubed minus 6x squared plus 9x. So take note, pareho sila tanan may x.
tatlo gid kaya term. Sabot sa lingon pwede ko ipagawa ang x. So we have x. Then mabilin is x squared minus 6x plus 9. X squared minus 6x plus 9. So pwede ko ni din ma-factor pag ang x squared minus 6x plus 9, may ara ako nga x minus 3 squared. So, x minus 3 squared. So, but siningon, may ara ko isa ka linear, then may ara ko repeated linear. So, muna ako nga equation. So, paano ko siya subong i-plus star sa akon nga partial fraction? So, I have, so una, start ko with the linear lang. So, we have x plus. So, hambal ta kagina ba sa may repeated linear, unahon taang sa sulod sang fraction. So, we have x minus 3 plus. Next, ang repeated na nga linear. So, we have x minus 3 squared. Then, since puro sila tanan linear, and repeated linear man Japon. So, but siningon, we have A lang di Japon, we have B, we have C. Okay? Gusto ko sa mga himuon nyo is to find the value of A, B, and C. Ang matabo da is purely algebra na. So, tanawon ta kung still the same man Japon ang concept or ang inyong makuha ang answer. Okay, that is purely algebra na. Okay, so perform lang ang operation para makuha ang values ang A, B, kag C. So, erase ko na ni kay para hindi ta ma-confuse. Solve for A, B, kag C. Purely, ang concern ta di subong sa sining problem is not anymore on the partial fraction, but on the algebra na kay mara ta di 3 equations, 3 unknowns. Okay, so ma-start lang ko with samtang work makamuda sa inyong ginansaran. So multiply ta both sides by, so ang in-factor ta kagina which is x times x minus 3 squared. So same man sa akon nga, piyak nga side, you have x times x minus 3 squared man. So mo man akon nga i-multiply. So both siningon sa akon nga left side of the equation makancel na ni tanan. Okay, so ang mabilin, we have 3x squared minus 24x plus 53 is equal to, so mabilin diri, anong mabilin? We have a times, so makancel ang x, mabilin is x minus 3 squared plus, sa b anong mabilin? Plus b times x minus 3. So we have x times x minus 3. Sa c anong mabilin? Plus c times x. Cx na lang. So, ang himuon mo para maka-equate ka, dapat i-expand na yung equation. So we have, so mabilin diri 3x squared. So we have 3x squared minus 24x plus 53 is equal to, so we have a times, i-expand na ni, we have x squared minus 6x minus or plus 9. Then we have sa b, we have b times eraser plus b times, so multiply ta lang, we have x squared minus 3x plus cx. Next, expand ta lang liwat, we have ax squared minus, so we have 6ax plus 9a plus bx squared minus, so your 3bx plus cx. So we have, dari sa piya, copy ko lang 3x squared minus 24x plus 53. And then parehas ang ginhimo natin kagina, equate na lang ang parehas degree. So we have, for x squared, copy ito ni.
Okay? So we have, hindi ko na pagkapiho ng x squared, diretso na lang ko. So we have 3 is equal to a plus b. Okay, first equation. Okay, this is your equation 1. Next, para sa linear ng mga value. So linear natin, negative 24x, negative 6a, then we have negative 3b, we have c again. So we have negative 24. Okay. So negative 24 is equal to, so we have negative 6a plus or minus 3b plus c. Okay, so tanan nga may x, i-remove mo lang ang x sa muna din yung may equation. So we have negative 24 is equal to negative 6a minus 3b plus c. And then, para sa aton nga constant nga value, so we have constanta 53 kag 9a. Okay, so both silingon, wala na tayo iban nga constant. So mukha ta na dahil ng values ng a. So we have 53 is equal to 9a. Okay, so both silingon pila ang value dapat sa aton nga a. A is equal to 53 over 9. Yes. 53 over 9. May nakakuha ni nga answer, 53 all Yes. over 9. 53 over 9 ako na answer. A. So we have 53 all over 9. Una nato yung answer. Next, para sa anong pwede natin unang substitutan. So masapos dari kung dito masubstitute sa first equation. So substitute na lang ang value sa aton nga kuha nga a. So we have 3 is equal to, so a naton which is 53 over 9 plus b. So pila ang makuha nga value sang b? Negative 26 over 9 Negative 26 over 9. negative 26 all over 9. So, isa naton ka, answer is for letter B, negative 26 all over 9. And then, substitute mo lang dari sa next naton nga equation kay para makuha ang values ng C. So, we have negative 24 is equal to negative 6 times A naton nga 53 all over 9 minus 3. Yes, Wendy. Sir, excuse sir. Nga nag-negative, sir? Negative, sa 26 over 9. Oo. Sabi ko So- 53 over 9 minus 3. Positive lang guro siya, sir. Ari diyang imo B sa piyak, sabot sila mo ng 53 over 9, ang isa iluhon to sa piyak, man negative siya. 3 minus Okay. 53 all over 9. Sige, sir. Thank you, sir. Sige. So next, we have negative 3. Substitutan to sang values sang B nga nakuha ta, which is negative 26 all over 9. So perform lang ang operation plus C. So pila ning values ang C? C is equal to negative 24 plus 6 times 53 all over 9 plus, okay, plus na nidaan, so minus. Minus 3 times 26 all over 9. Okay, pilang answer sa C? Yung mga calculators na. 8 over 3, sir. So 8 all over 3. So mo niya aton answer for the value sang C. Okay. So we have A, we have B, and we have
C. So amo na ni subukan nga decompose nga value sa aton nga original nga equation nga medyo lawig-lawig. Pero na-decompose ta siya sa amo nga values ng A, B, kag C. So, both silingon ang aton nga decompose nga value or ang decompose nga equation is okay, time na gali. So we have ang aton decomposed value is 53 all over 9 okay, all over x plus we have b naton which is negative 26 all over 9 all over x minus 3. And we have plus 8 all over 3 all over x minus 3 squared. So again, compare sa original nga equation, mas suppose mag-perform derivatives and integral kung ano niyang given. Pagwa ta man lang niya nga ring mga fraction. So wala ta diya concern sa fractions. Pagwa ta lang niya mabili ng money 1. So medyo hapos lang na niya magpagwa sini. So derivatives ng 1 over x. So familiar na tada. Derivatives ng 1 over x minus 3, medyo hapos-hapos lang na. 1 all over x minus 3 squared. So, pwede ito lang niya i-perform by simple nga mga substitution method. Kung nakaamo na nga plus star ang aton nga equation. Compare sa amo ni kalawig ang mga given nga equation. So, medyo kung hindi pa ni na masyado na-absorb ang concept of partial fractions. So, ang recorded video pwede balikan and I will be giving lang sang pwede nyo po i-practicean. At the same time, we will have activity man para matry nyo na gid ang partial fractions. So, any questions so far sa discussion? Okay, so ang concern talang diguro sa last nga problem is not on the partial fraction but on the algebra na sang 3 equations, 3 unknowns. So, amo lang na, medyo careful ka kada permi kung algebra ng ginabasihan. Okay, so questions? May question da? Before ta mag-end da? Sir, pwede ko pa-screenshot kag-isan sa GC. Thank you. May ara man ta recorded video na pwede ilantawon. So i-upload ko lang kay para recorded video. Para sa recorded video. Sige, sir. Sige. Okay, next mga question pa da or clarification. The start ni kay para medyo chill na ta pagpasulod sa differential equations na gid. Sir. Amugid niyo pinaka-ambod lang, 3 na. May Okay, so, DC na. May Laway. C na may C. So sa next nga mga partial fraction, may C, may D pa gid gani. So we apat na ka-variable. So Banda. amugin ang concern di is hindi sa differential equation kundi sa algebra na. Budlay to, sir. Pabudlay. Sige. So practice lang na para practice lang kay para gid. Okay, so ihatag kung nga practice nga problem. So given naman daan ang correct nga answer para ma-check nyo kung naka-come up ka mo sa insyaktong answer o wala. So pero syempre sa activity wala nakabutang insyaktong answer. Okay, so at least para sa inyong mga practice ng mga problems, may ara nakamabasihan kung insyakto ang mga process yung gina-perform. Okay, so far, may mga concerns pa or questions? Wala man, sir. Sige. Practice lang. Practice. So, kung wala na question, so thank you gid sa subong nga session. So,
ang tananan nga session naton for differential equation gamiton tagid siya maximize ta kay because we have damo nga topics to discuss and 3 hours lang ang differential equations considering nga differential equation is a major subject for tanan nga engineering field. So bisan ano pa nga engineering kinanglanon yun ang differential equations. So gamiton ta maximize ta lang. And if possible kung may signal lang man join kita sa Google Meet kay mas lain gid bi kun ara sa discussion kay para maka-ask the questions. Okay, so kung wala na question, pwede naka-leave sa